Croeso nôl I chi, croeso'r gegin fan hyn nawr. Lle ni'n cael blas o'r Eidal heddi dan yn dyn ni? O, di'n blas, bwyd ysgafn iawn, mae'n bwyd hafedd yn y marn ni, so mae'n rwydd goginnes, mae eisiau gormod, wastad gormod amser yn y gegin, mae'n rhy dwy'n nhw yma, so bwyd gloi ni'n mynd I paratoi, O, cyfen ni yn dieddol o feddwl am pasta fel bwyd eitha trwm? Bwyd trwm, ond yn y marn ni, dim ni bydd chi'n dod I gyda'r pasta, ti'n ddim eisiau bita gormod o fe, ond dim ond bod chi'n bita bwyd ysgafn a bwyd ffres gyda fe, mae'n neud e lot mwy ysgafn I fita hefyd, okay? So, beth ni'n mynd I paratoi yw pasta ffres. So, pasta ffres o'n I fan hyn nawr, hydrach na'r pasta sych. Mae hwn yn goginio yn go gloi, okay? Cwpl o funudau mewn I dŵr, bach o halen iddo fe, a gyda ni cwpl o bishes mewn. Lle'r tagliatelle efe. Tagliatelle. Ti'n cael efo'n gilne? Wel, dyn ni'n gwybod sut, oedd e tagliatelle neu tagliatelle? So, rwy'n yn gwybod, rwy'n gwybod I ni. Yr un hir, stringy flat. So, bisgan ni fan'na, jyst bach o olewydd yn y dŵr, a mae halen yn y dŵr hefyd. If yna nôl I ferwi, a bydd yn barod I fynd, okay? So, bys da ni nawr, I fynd gyda fe, ni bach o garlleg ffres, okay? Bydd lemwn, eog, basil a spigoglys, okay? Ond lemwn yn gynta, so beth ni'n mynd I wneud yw segments fach gyda lemwn I orffen yr yseit, ond gwneud ni paratoi hwn yn gynta, so gwneud ni tynnu crôn bant, okay? A lemwn, gymrydwch amser, a sicrach bych cyllell ffres da chi, a chi gweld y segments wedyn, rhywun peth a oren, chi'n mae'n torri lawr, a torrwch nhw mas. Okay. Ti di wneud un o blaen? Do. Fydden ni'n na. Ie, sy'n ni bydde. Cyllell ffres, cyllell siarp yw'r cyfrinach, okay? Byddwch yn gofalus. Ti'n hogi'r y gilleth di? Ydw. Mwy na'r plant. Cylleddi, drychwch i'r ôl eich cylleddi, maen nhw'n par am byth. Okay, so hwnna'n barod. Gyna twtch fach o olewydd nawr yn ein ffrympa ni. Gyna gewn ni adio bach o eog ffres. Eog sydd wedi fygu sy'n ni fan hyn. Mae'n ffrio fe gormod, ond dechrau cynnesu fe trwyddo. Ac ond ti ddisgwyl, ti'n modd, yn yr arch farchnad a phethau, mi geid I fargen yn hwn weithiau. Dwi'n costi lot. Fi di ddau becyn a bris un a phethau, ceit, mo? So clof o garlleg nawr. A twyn. Dwi'n dyslisio hwn yn dyn na. Fe cyllell siarp iawn. Ie. O fi wedi gwneud hwnna o blaen fyd. O di. O'n I wedi mynd anner yn fus i'r fyny. Ie. Dwi'n yn garlleg ni. A lle ti'n wasgu fe, so ti'n dewis? Gallwch. Dwi'n ei gwaniaeth, ydw e? Fi licio fe dislisio, achos mae'n coginio trwyddo, ac yna chi'n cael blas o garlleg trwyddo'r pasta hefyd, okay? Ysgwyr e'n bwyty. Gyna lemwn ffres nawr. 2 neu 3 lemwn I mewn I hwn. Gwasgwch e mewn. Sicrach bod dim hadau fe mewn hefyd. So ni'n dechrau adeiladu yn saws ni mewn ffordd nawr, Gyna pidwch yn dod I crôn mewn fan hyn nawr, os byddwch chi moyn ffrio fe, wneith y crôn I wneud e fel blas chwerw na fe, dych chi ddim blas neis iawn, Gyna bach o spinach, yn gweud bach, dwrnod fawr, ond gewch chi weld bydd braidd dim ar ôl yr hyn, bod ni fynd I goginio fe lawr. Gyna Basil fresh, Blas da iawn dy hwn, I fewn ar gyfrinach fan hyn, ti'n meddwl bod ti'n defnyddio pethau ffres I gyd, achos mae popeth fan'na nawr yn ffres. Popeth da ni fynd, ffres yw'r gorau, Ond os nad ych chi'n gallu gael basil fresh, pidwch chi defnyddio stwff sych, dyw e ddim yn mynd I blasu'r un peth. Dyw e ddim yr un peth, Yn pasta ni nawr. Pasta, jyst yn torri lan, chi'n gweld pan mae'r gloi mwyn yn cyflwyno. Ac os ydych chi'n ffili cael pasta ffres yna, mae'r un sych yn iawn, ond mae'n cymryd yn hirach, ia? Ti'n rhaid defnyddio tagliatelle, mae'n gallu chi defnyddio spaghetti, gallu chi defnyddio penne yna fe. Ta beth sydd ych chi'n y gwbr. Pidwch chi'n mas I prynu stwff special ar gyfer yr yseit. Bach o fest dwi'n hyn. Ysgwyr hwn yn bwyty. Gyna ein pasta ni. Fi heb dreino hwn, fi heb golchi fe sy'n mysyn. Ni moyn bach o'r dŵr na I fe mewn. Mae hwn yn mynd I adio at ein saws ni. Chi moyn a bach o starch na I fe mewn yna hwn. Mewn o hwnna. Ac yna bach o crem ffres. Llwyed o crem ffres yna fe. Nid hifen, lot mwy ysgafn o hwn nawr, A gawn ni ysgwyr hwn yn bwyty. Ysgwyr yn bwyty. Mae'n edrych yn neis, ynddo e? Ti'n ti'n pasta yn beth rhyfedd? Ti'n gwneud pob math o bethau dy fe? Mae'n un o'r bwydydd handi iawn, ynddo e? Rwydd, mae'n rhad a mae pawb yn licio pasta. Edrych yn mor spinach na dim yn lawr, spigoglys na dim yn lawr. So, pasta nawr, dechrau adeiladu'n cynol y plat, a gadewch chi fe gwmpa. Sdim byd
bert yn bod i dod i pasta ar blat, a chys dim ffordd da o wneud e. Ond gadewch fe i gwmpa naturiol, mae'n bowlen bach gormod o seis yn y ffordd. Neis. Just i orffen e wedyn. Ein segments fach lemwn ni, mae'r ein yn fresh iawn, A chi'n mynd i gael cic fach wrthyn nhw, ond tra bod chi'n bita'r eog a popeth sydd gyda fe, neith e torri trwyddo'n dda iawn. Bach o ffipur di. Mor syml, mor rwy. Syml a gloi, a chi mas nawr i joio'r hael hefyd. Llen ni drio le, ti'n meddwl? A bach yn bell yn i estyn drwy hynny, diwe? Ni'n mynd i fod mewn trwbl fan hyn nawr yn trio. Sa'n mynd i drio twisto fe, ti? Ni'n mynd i dad pishin bach o'r salmon. Dwi'n mynd i drio pishin o'r lemon gyda fe. Cwn i off. O, mae hwnna'n lyflu. Dwi wir yn blasu'r lemon. Fresh iawn. Mae'n ysgan iawn yn dweud. O, fe gawn Mae hwnna'n neis. Jyda gris. Fy'n ei mochdra'n un o'n hwnna.